UAB with you on your journey of life. Wajo yin mingla song jame sini maunan ri, mingla wae te jame piu mi ri dwe la ba de mingla wae song miu song wo dani ya de ma ji shu nai me, wedding fair de ku wo sky star hotel ma piu lo ke ba de, mo bia lue mien chi ki sin, sin nue du shin ta long mi lo name pe tha bi, a jwe tong ma mi wae sin nai me, myama wae song design song, 2019 ma khe sa la de pre wedding wae song ni a pyin, la ba de naw tai wae song ni, mingla pwae te wae song ni ko pya ta ke ja ba de.အဲ့ဒီဝယ်ရင်ဖဲကိုတော့ဩဂတ်လ9ရက်နေ့နဲ့6ရက်နေ့နှစ်ရက်တာရှင်းပပြုလုပ်ခဲ့ပြီးဩဂတ်လ6ရက်နေ့မှာတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဖက်ရှင်ဟောက်အသီးသီးရဲ့မင်္ဂလာမောင်နှံဝတ်စုံနေ့မင်္ဂလာပွဲတက်ဝတ်စုံနေ့ကိုအပိုင်း၈ပိုင်းခွဲကပြသခဲ့ပါတယ်။ဒါပြင်အကျိုးမင်္ဂလာဓာတ်ပုံရဲ့ကုကြမဲ့ဇနီးမောင်နှံတွေအတွက်လည်းပရိုမိုးရှင်းစီစဉ်တွေထည့်သွင်းခဲ့